Salom, mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen, i ja pe kita ringan, tentuna toto ras pengarapenta, kita kerina lit i bas sehat ras mejuah-juah, dingen tetap semangat i bas kita ndalani kegeluhenta si tep-tep wari. I bas wari si enda seh me paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta bagi si biasana ilakoken kita tep-tep mingguna, e maka mari sipesikap lebe dirita, sipuji lebe Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 321, Sisembahlah Min. Sembahlah min Tuhan si Mbelin, endekenlah min ende-enden puji. Tuhan Dibatanta ingan cicia, sembahlah Ia, ola kita menggo. Sembahlah min Tuhan si Mbelin, endekenlah min ende-enden puji. Tuhan Dibatanta ingan cicia, sembahlah Ia, ola kita menggo. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si Surga, bujur Tuhan, i bas perkuah ateNdu, si tetap igejapken kami setia nemani kegeluhen kami. Bapa, i bas wari si enda seh me paksana kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. E maka mindo kami, Bapa, gelahna kuasa KesahNdu si Badia reh ku tengah-tengah kami, kerina man perpulungenNdu i ja pe kami ringan, berekenNdu pemeteh kementaren man kami, lako ngangkai kerna kataNdu enda, Tuhan. Ngerana Kam, Tuhan, seh reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta i bas perpulungen jabu-jabuta wari si enda ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 16 ayat 8, bage pe iungkuti Kuan-kuanen 16 ayat 11, bage pe i bas Kitab Kuan-kuanen 17 ayat 23. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, i jenda iogeken kami man banta kerina. Kuan-kuanen, tah pe Kitab Amsal, Kuan-kuanen 16 ayat 8, bagenda nina, "Madin rulih sitik tapi alu bujur, asangken rulih mbue tapi nipu." Bage pe i bas ayat 11, "Ate Tuhan maka bujur min kalak i bas perminagaan, subuk i bas make sukat-sukat bage pe timbangen." Bage pe ilanjutken ku bas Kitab Kuan-kuanen 17 ayat 23, "Hakim si korupsi erbuni-buni ia ngaloken sogok, e me sabapna la banci lang jumpa keadilen." Tema si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabuta wari si enda, e me bujur i bas pendahin. Bujur i bas pendahin enda sehubungen ras Hari Anti Korupsi si iperingeti kita i bas 9 Desember. Perpulungen kekelengen Tuhan, nterem kalak erpengakap maka erdahin e me labo lit hubungenna ras kiniteken. Labo lit kawitenna ras Dibata. Enggo hal si biasa akap kalak erdahin e terjeng ncukupi keperlun geluhna ngenca. Perbahan labo lit akapna kawitenna ras Dibata, e maka nterem kalak menghalalken segala cara i bas pendahinna. Si penting mbue dat untung, kutera gia carana labo masalah, sebab lit istilah uang haram saja susah, boro-boro mikiri uang halal. Bage me kuan-kuan si rusur terbegi i bas jaman enda. Tapi i bas perpulungen jabu-jabunta sekalenda iajuk kita gelahna bujur i i bas pendahin. Kuga carana bujur i bas pendahin? E me alu la kita ngelakoken si la ngena ate Dibata. Salah sadana e me ngelakoken korupsi. E maka mari sinen engkai maka korupsi enda la ngena ate Dibata. Tema perpulungen jabu-jabuta i bas wari sendah enda bujur i bas pendahin, enda sehubungen ari anti korupsi si peringeti i bas 9 Desember 2021 enda. Tema enda ngingetken kita gelahna ngelakoken pendahinta alu bujur, ula terpengaruh kita ku bas godaan korupsi. Secara etimologis, istilah korupsi i bas bahasa Latin corruptus, si ertina mencemari ntah pe merusak kemurnian. Kamus Besar Bahasa Indonesia mereken definisi, e me korupsi penyelewengen ntah pe penyalahgunaan uang negara, perusahaan, dan sebagainya untuk keperluan keuntungan pribadi ntah pe orang lain. Alu erbage-bage penjelasen kerna korupsi enda banci sibahan kesimpulen maka korupsi e me penyalahgunaan kekuasaan guna kepentingan pribadi, kelompok si percayaken man bana, si iselewengken alu cara si la payo, la bermoral, si la sue ras nilai-nilai etika, si labo sikerajangenna ibuatna, khususna i bas bahan perpulungen jabu-jabuta wari sendah enda, Kuan-kuanen 16 ayat 8 bage pe ras Kuan-kuanen 16 ayat 11, e me ningetken kita kerna kebujuren i bas ndatken ulih pendahin. Bujur i bas perminagaan, e me alu make sukat-sukat si benar. Jadi tenah si sehken i jenda e me bujur i bas pendahin guna ndatken kai si perluken kita, ula alu korupsi ntah pe nebu-nebu kalak si deban ntah pe menipu kalak si deban. E maka nina ogen perpulungen jabu-jabunta kitab Kuan-kuanen 16 ayat 8, "Madin rulih sitik tapi alu bujur, asangken rulih mbue tapi nipu." Artina manusia banci ersura-sura, tapi Dibata netapken perdalanen kegeluhenna. Perlu pe siinget maka Dibatanta e me Dibata si adil ras bujur, si la ngena ate nandangi dosa. Darami kesuksesen labo salah, tapi proses guna ndatken sampe perlu kal siperdiateken. Ulih sitik, tapi ndalanisa alu adil ras benar ulihna mereken ketenangen kegeluhen. Asangken jadi kalak bayak tapi alu cara si jahat i lebe-lebe Dibata, tapi la ndatken ketenangen geluh, apai nge pilih kita enda. Tuhan ingetken man banta gelah nggeluh alu bujur ras patuh man Tuhan Dibata, maka kai pe si dahiken kita pasti ipasu-pasu Tuhan. Sendalanen ras si enda i bas bahan ogenta si peduaken i bas Kuan-kuanen 17 ayat 23, e me salah sada contoh sikap kebodohen. Selaku hakim tentuna cukup pemetehna i bas pendahinna. Tapi i jenda penulis Kuan-kuanen ningetken uga kalak si pemeteh ngelakoken perbahan si la bujur i adep-adepen Tuhan alu ngaloken sogok. Ulihna maka banci iputarbalikkenna si benar jadi salah, ras si salah jadi benar. Ngaloken sogok ras mereken sogok e me perbahanen korupsi. E maka secara hukum lit hukumen si sehken man bana. Ngaloken sogok e me perbahanen si nggesuh, ncedai janah mpalikken kebujuren jadi kinilabujuren bage pe sebalikna. Salah sada sebabna terjadi tindaken korupsi e me rasa kurang puas bage pe kerangapen nandangi erta doni. E maka, gelah ula kita ndabuh ku bas tawaren korupsi, perlu siinget, si pemena Tuhan e si mada kuasa si banci mereken man banta kecukupen. Si penting man banta pindo man Tuhan. Korupsi erbansa kita sirang ras Tuhan, bage pe banci kita itulak Tuhan selaku anak-anak Dibata. Tentuna siinget kuga Saul, erkiteken lanai patuh i bas perentah Tuhan i ja i kerina barang-barang i bas Raja Agag, arus kerina ikernepken lembu, biri-biri ras keledena ras kerina barang-barang si merga, arus ikernepken, tapi Saul la idalankenna perentah Dibata, la ikernepkenna, malahan ibuatna jadi sikerajangenna i bas 1 Samuel 11 ayat 11 seh 26. Si peduaken, gelah ola kita ndabuh ku bas tindakan korupsi, tetap kita tutus ras bujur i bas pendahin. Tek kita maka adina tutus kita ras bujur i bas kita ndahiken dahin, pasti Dibata mereken pasu-pasuna man banta kerina. Si peteluken, gelah ola kita ndabuh ku bas tindakan korupsi, tetap kita ngataken bujur i bas ulih pendahinta. Sebabna kalak si ngasup ngataken bujur, maka pasti cukup i bas ia ngaloken ulih pendahin. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, tetaplah kita ernalem man Tuhan Dibata i bas kerina pendahin si dahiken kita. Adina kita tetap tutus dingen bujur kita i bas pendahinta, pasti Tuhan si mereken pasu-pasuna ku bas tengah-tengah kegeluhenta. I bas kita enggo ngaloken Kata Dibata, mari sipesikap dirinta guna kita ngendesken persembahenta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen man Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 321, Sura-sura Daging. Lawan. Sura-sura daging, lawanlah tetap. Jadilah kam talu, tambah gegehndu. Sura-sura jahat, simbaklah tetap. Ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Mindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap paguh, iberena kita menang, menahang ras senang. Seh me paksana kita ertoto persembahen ras syafaat, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. O Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas perkuah ateNdu si tetap iisapken kami nemani kegeluhen kami. Tuhan, i bas paksa enda ndai enggo ialoken kami kataNdu. Tuhan si masu-masu, gelah kataNdu enda pe banci jadi gelemen man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami tep-tep wari khususna, gelahna kami bujur i bas ngelakoken pendahin kami. Tek kami Bapa, i bas kami ngelakoken pendahin kami alu bujur, pasti Tuhan tetap si masu-masu i bas kerina si enggo idahiken kami, dingen tetap kami ngasup ngaloken ulih pendahin kami alu bersyukur Bapa. Dingen kami pe ula ndabuh ku bas tindaken korupsi, sebab korupsi enda la ngena ate Tuhan Dibata. Biak korupsi enda e me biak kurang puas bage pe kerangapen. Tentuna enda me si harus ipedauh kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Ertoto ka kami Bapa, kerna persembahen si pulung kami Tuhan si masu-masu, gelahna banci tuhu-tuhu guna ipakeken i bas perdalan pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. Kerina kami anak-anakNdu si enggo ngenehken persembahen enda, Tuhan si masu-masu kegeluhen kami kerina i bas tengah-tengah pendahin kami, gelah Tuhan si mereken rejeki si simpar man kami Bapa. Bage pe pasu-pasuNdu kesehaten kami kerinana, sehat-sehat kerina i bas tengah-tengah jabu kami kerinana. Bage pe anak-anak kami si sekolah ntah pe kuliah pe, Tuhan tetap si mereken masa depan si mehuli, Tuhan si mereken kepentaren man kerina anak-anak kami ras kempu-kempu kami, Bapa. Bage pe ertoto ka kami kerina perpulungenndu si lit i bas kekupeten daging kula pe, Tuhan tetap si njamahsa, gelahna ia pe meter madan i bas sakit penakitna. Terkhusus kami ertoto kerna Nande Lisda Beru Ginting, bage pe Bapa Heri Sembiring, bage pe kerna Bapa Hendra Sembiring, bage pe Iting Wahyu, Bapa Beni Tarigan, bage pe ras perpulungen si deban, si la ieteh keberadaanna si lit i bas kota enda ula, Tuhan si masu-masu kegeluhenna kerinana, Bapa. Ertoto ka kami, Bapa, kerna situasi bas pandemi enda pe, Tuhan, si la nggit berakhir. Tuhan tetap ngingetken kami, gelahna kami pe tetap patuh ku bas protokol kesehatan, bage pe tetap Tuhan si njaga kawali kami, kiniteken kami tetap reh paguhna man bandu saja, Tuhan. Enda me pertoton kami, Bapa, alemi salah dosa si ibahan kami, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajarken ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si Surga, gelarNdu ipemulia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba kami ku bas percuban, tapi olamilah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerina perpulungen, tetap sijaga kesehatan.